Ajunngilarput misililluara. Pavia Nielsenimik ateqarpunga. Taava inunngorsimavunga Qaarsuni juuli 28-ani 1936-mi. Unnukkunngooq nalunaaqutaq qulaaluani tanneq qulaaluanngortoq aanakassaakkut illuani inunngorsimavunga. Taava meeraanera eqqaassagukku meeqqatut allatut aamma silami pinnguarneq, sissami nakatarneq, taavalu aamma qajartortuusaarneq, tassa isumaliortarpunga tamakku piniartutut ingerlanernitsinni aamma iluaqutaasimasut, pinnguarneq isumalik isaasalerlugu immaqa. Taava soorlu qajartortuusaarluta uanga ataataarma unaaliornikuugaanga pinguttassavik naakkiartaartarlugit sissami, tassa immaqa sungiusaatigut ilanngullugit piniarnissatsinnik. Taava piniartunngoriartuaarnerni ikaissaguma taava piniartorsuarmik taaneqartartumi immaqa qalleqqippara. Nima ataataqarama aamma piniutissanik assigiinngitsunik sanaattuartaraminga, uanga sanarnermik pikkorippallaanngilanga kisianni qamusiortarpunga inersimasunngora. Taava aamma qajartoqaalerama nima atortulersortarpaanga qaannat allat qajartoleqqaat immaqa atunngisaannik soorlu unaaliornikuugaanga tuukkaalimmik taasamik unaannguaq Norsalik taavalu taamaallaat puisinnguamik naakkiukkaanni taava puisimik attassiukkuni taanna unaaq sannertillugu puisinnguup kalilissua. Tassa taamaattumik saaqqusoqqaalerpunga. Taava arriitsumik uanga isumaga malillugu arriitsumik piniutit qaannami tamakkariartuaarpakka, naggataatigalugu tamakkerlugit. Inuunermi ilaanni aamma nassuiarneqarsinnaanngitsumik naammattuuisimavunga imaluunniit takusaqarsimavunga. Taava ukiut ilaanni upernaakkut sinaaliarniarlunga pisatserama tigusassakka tamaasa piareereerlugit nerukkaatsissakka avatara quimiit tamakku tamaasa tuperalu tigoriarlugit piareerlunga aqagu ullaakkut aallarniarlunga sinnartuupajuullunga arfineq-marlunngoriartulersoq iterama ittuarlunga qimusseq maqujummik taasaratigu qaarsortakassaq, aatsikkut illuata ataaniittoq. Tassuuna qimussisusoq. Taava sikumut aqqarlunilu qamutini sangutikkamigit pituni perlaaraluarlugu taava qamutaa amiuteqanngillat taavalu qallertuaminermut pakkusersimapput siuleriinni pingasunik annertuaartunik. Qernialunnik qimmeqarpoq. Taava aallartorlu pisatseriarlunga malikkakku kimmut ingerlasoq. Alakkarpara qaarsuarsuit illutaat avataatuaani pisimasoq kusinersuarmi alakkarpoq taava angujartorlugu tassami ingerlallunga, qimmikasiamma ataatsit anguniarsarigaa uanga avatakassanga tigugakku, simia katassimasoq similiorlugu seersuarmik sanallunga qiviarisuumeriarakku qiviariaqaara illani avammut ningorlugu, talerpillu avissaaqutilaarluni pangallussilersimasoq. Taava tassanngaannaqqinnaaq nunat tungaanut aallarami pangallussilluni qimmii unikaallattaallutik tarrikkamik sikuinnarmut tarriffissaqanngitsumik aamma qamutaa taamanna. Taava tassa tammarpoq. Takanungaluunniit Tunumut saaffiat uppernanngippallaaqaanga taamaattoqarsinnaanngimmat Tunumut saaffialuunniit annerusumik misissunngilara sangunera. Ingerlaannarpunga qimikasimmik ataatsit siulikasiat taamaallunga anguniarsarigaa aamma qimikasimmik isigivaa tassa kisianni tammarpoq. Naamik nassuiagassaanngilluinnarpoq taanna tupinnaqaaq aamma soorluli salloqittaasunga immaqa naamik tammarpoq. Uanga Qaarsormiut ilaat inuusuttunnguaq ima isumaqarlunga taanna tassunga tasamut ingerlasoq. Taava tasamut ingerlallunga siorartarfiup kusanarsuani qimussit alakkarput naapileriarakku unikkama tupigiinnarmat taanna aperilerpara sissakkut uanga siunikkut qimussimik takuit, alakkartoqarpa? Oqarpoq naamik illit kisiat alakkarpata illit qimussimik alakkartoqarpa, oqarfigaara taanna takkuu atia taavara taanna taannaatitama. Taava takkuu taanna angulerinnut una pulaavuq. Taanna qaa illaatigilerpaanga kiisa paaqqusalerpaanga aajuna illaatigalugu oqarfigaara ima uanga signaaliarpunga taanna inunnguaq atia taallugu maqaasineqalerpoq oqassuutit politiinut oqassuutit uangagut takuara nunamut pulasoq taanna qaa aamma illalerpoq taanna tassami ilaqqugi una inuk ima taamani piulluanngitsigisumik immaqa oqaluttoq illaatigisassaasimagami tassa ingerlaqqikkama nukara signaalerisoq nalliulluni maaji 18-ianni tikippara taanna takusara misigisara taama tupinnartigisoq. Puiorpoq, oqaluttuassaq puiuillugu puiorpara. Taava aatsaat aasarsimalersoq eqqaanikuuara. Taamaattoqartarsimavoq. Tassa inuunermi ilaanni aamma uerittaasimagatsigu illorsuit kitaatungaanut ima anisertut taaneqartarallarmata anisersimalluta, angusaartupilussuulluta taava ersinngitsup aallaqunnginnamigit taamani oqaruna ajunnginneruvoq. Qajartorniarlunga qajaq ornikkaluaraangakku, ornikkaangakku, silaannarmik akimmiittuussisarama, akimmittarama uninnartarpoq. Tassa ilagut qajartortut nukkama utaqqigaluaraminga kiisa avalappoq. Taava avalanniarlunga qajaq ornikkukku silaannarmik akimmikkuma unissuuvoq. Kiisa taakku unnuppoq, ulloq naavara taamaaliuinnaq. Taava nukkama kiisa qimakpaanga taamaaliuinnarama qaannat marluk tikereersut angusarsimallutik uanga akimmittaaginnartorsuuvoq. Kiisa oqarpunga ima arnartarisatsinnut naamik uanga ajorpunga imannak oqarfigaara immaqaana avalakkuma ajunaarniartunga. Taamaammat akimmittaartuusiinnartorsuuvoq, ataani arnartalisaartorpoq oqarpoq piniartut taamani oqaluttanngillat taamani oqaloqinat. Taamani oqarlunga qaannamut tungaanut aallarpunga avalanniarlugu tassami uninngaannarsinnaanngilaq akimminngilangaluunniit avalappunga ingerlalerpunga sikumininnguit tupakkuma tupakkuma qajaq pusingasoq taamani takusuussisarlugu pigamut pigamut taava iluitsuarsuarnik akimmikkuma qajaq amoriarlugu taarteranguan timmisoriaasarniarlunga Qaqortuaqqami ima tikikkuma tulakkuma taava nukara seqqorpassaqaaq takorlugu akiatungaa taanna sikorsuaq qaangerlugu illuatungaanut kisima. Taava suaarpara tunumakaaneqiluk naamik uanga piniarusunngilanga, ikeriarluni ornikkamiuk taava tikikkamiuk qaannani uniakalaaraq uanga qajaq ornikkakku qimagaatsiarsimagakku. Taava ingerlaarlugu suli qajaq tikinngikkanga nillerpallanneq ajorulerlugu qiviariaqaara kingorpiarluni sissugaluarluni, saanertumik sikusinaani naatittoorluni Kinngussukkap arpaat eqqarsarnera suli arpaat ornikkakku tikalerinermut nakkarami tassunga tigusassaanut uagattoorutaga ima nissittaqannginnami suaartaannarlugu nuitsiartaarnerani avatakassaaq tiguniaannarpoq. Taava taakkunariarlugu qaannanut ikeriarlugu ornikkakku. Tassa qajaq aalassuaq, suli qajaq aalavoq uuma, uuma, taava eqqarsaatikka taava kisianni tikilivikkanilu qajaq unippoq tassa eqqarsarpunga ipigu. Uppataa nillikaramik, taavalu niaqua nuinnani anersaarnani. Angumereqqarlugu assakassaanut ilaartoq tigugakku, tigullugulu tassa masini palutikkakku nusullugu. Taava anersaarluni pikilerami ima suaartarlugu tassa. Qaasuttukassaq taava ikioqatigiillugu siku qaanut qaqipparput. Tassa massakkut suli peqqissukassaaq aamma ernutarpassuaqarpoq. Taava aamma allami ima ilasiussassaqarpunga taava qilalugarsuaq aallaasarput. Avammut nuuttoq. Ima sinaaniilluta avalaaffigalugu, naammattooqqinnaarlugu, ineraarlugu, qissigilerpara qaallorsuaq siuninnguaq puilersoq taanna qilalugarsoq. Pilerittaappallaaqqinnga pueqqaasersuani naalillarakku. Tassa naaleqaara taava aappara aamma avataqarpoq soorunalimi qajaqatiga. Taava aammaluunniit ima sinaata tungaani ingerlagami malillatigut paatini kallullugit, kallua katatsissimagamiuk sunaaffa aamma kilassimagaa qaannani, qaavatigut takisuumik kilassimagaa. Taava tassani naalereeraalu, aappereeraalu, tassanngaannaqqinnaaq imarsarnalerami avannaq kanannaq puttaat, kaavittuliortuinnanngorlutik. Taamaaleruttortoq. Aappama suaarpaanga Paavia qaariarit kivilerpunga. Aatsaat tassani annikilliorleraluarpunga. Avattanut puttaqutissavut qaannanut kivilersumut qilalukkami uumasimuimmata suli toqunnginnatik. Ornillugu oqquatuinnaq pisillugu, tassami oqarfigaara qajaq imarsapattoqarniarsareriassagit uanga pakkusimassuakkit. Tassa pillaratta. Immannermi tassa nunguissuunngikkaluartoq oqarfigaara ikeriarlutit sikumut uninngasumut ingerlatissuakkit qilalugarsuaq imminit illit inuunerit pingaarneruvoq. Taava tunumut aallarpoq. Tupinnartulia ikiorpaatigut. Tassanngaannaqqinnaaq qattorami. Ima. Tassa sunaaffa aana qaannami qaanni ima takitigisorsuarmik kilassimagaa qarsuatsileriarami imalimmik taava ima kivilersoq tassa inoriaqoqaaq qarsuatikkunnaaq qattoqaaq sinaavut pivugut naalisaannarlugu ima assersimagaatigut aamma sikorsuut tulassimasut. Taava pisulluta ilavut. Taanna ilarpoq tupermiit pingajorpoq ornipparput. Tassa qilalugarsuaq taanna ujaqqinneqanngilaq aamma ullaaq qilalugarata allamik. Taava kingornatigut Ittorsuarmiut siluliarisimavaa avattavut aamma tiguagut nassiummatigik. Tassa tamakkuninnga naapitaqartarpunga imaannaanngitsoq aamma ima pissutaasimagunarpoq. Ima uippakkajartannginnama ikiortariaqartunut ima eqqissisimallunga ikiuuniartarama immaqa taanna iluaqutaasimasinnaavoq. Tassa aamma uagut ilaqutariit susimaneratta immaqa taamani oqaraanni. Taava ataatama piniartorsuartut oqaatigineqartartoq aammami ilumoorpoq. Taava ataqqinartorsuup kung Frederik saqqarmiulersimavaa umiarsuarmini. Taava aamma angajoraa aamma ataqqinartorsuup dronningip aamma saqqarmiulerpaa. Taavalu aamma uanga dronningip aamma saqqarmiussanik nassiussivigaanga allakkatigut. Taanna aamma eqqumiilaarpoq. Taava allagartaa ilanngullugu nassiussarsiaraara. Kisianni torrallallumi saqqarmiulerneqanngilanga. Immaqa qungujussuit taava allagartaa ilanngullugu tigummilereerakku sitsimi tiguara, septembarimi. Juulliaqqami ajornaqaaq pigiinnarsinnaanngilara, tunniunneqareerpoq uannut, uannut saqqarmiuleriarlunga naalagiarpunga. Tassa immaqa kisiartapajuisinnaavunga aamma taamatut misigisaqarsimasoq. Taava aamma najanga Louise aamma tassa ukiorpassuarni suliffimmi ataatsimi suliuarsimammat aamma tassa saqqarmiulerpaa dronningip. Tassa susimaneratta immaqami takutissaqarsimagut, ataataara, angajora, uanga, najanga sisamakasaatta ilaqutariit saqqarmiulerneqaqaagut, saqqarmiulissuugumut, kisianni ilagut siuareerput, aqqusineq amittut atuallareersimavaat, angajora ataataaralu. Aa, tassa aamma inuunerma ilaanni atuakkiorsimavunga pingasunik. Taava siullermiguna aneerasaartunik ateqarpoq, pissutigalugu piniartut angalaareersimallutik, ima aneerasaaleraangata meerakassaallugali alaatsinaatarakkit assut tusarnaarniarsarisarlugillu aamma ilinniarfissanik ilaqartarmata oqaluttuaat. Taava aneerasaartoq taanna piviusunngorsimavoq. Taavalu aamma ernuttama oqarfigisarmanga aataa oqaluttuarit, oqaluttuuttartarakku. Taavalu aamma taamanna qulequtalimmik aataa oqaluttuarit aamma atuakkiorsimavunga. Taavalu aamma pingajuat pinialeqqaani ilitsersuut atuakkiarisimavara, tassa taakkununnga qimatassarakku aamma qimareerpakkami, tassami ila piviusunngorsimapput, aamma oqaluttuat katersorsimasakka. Aamma oqaluttuat tamakku imaannaanngitsut ilaqartarmata aamma ilisimasariaqartunik inuussutissarsiornermik piniarneq aamma eqqarsaatigalugu. Tassani tassa piniartut aneerasaartut oqaluttuaat katersornikuugakkit nammineq qarasanni ila. Taava ima ajunngitsumik suliarisimavaa maani atuakkiorfiata naqiteramigit. Ikiorsimaqaanga tassunga aamma Magnus Larsenip. Tassa taakkua ima tupinnalaartut soorlu aamma uani atuakkiani aneerasaartut aamma pisimasut piviusut tusarsimasakka soorlu ila una tupinnartuliakkut aamma ikiorneqarsimavoq, oqaluttuarisimavara, Adam Quistimik ateqarpoq. Qajaata, ullup immaqa pingajussaani qajaata inuttaqarani ima nammineq ersinngitsut ikiuinerisimassavaa tassa puttaannguami ullup pingajussaani uninngalluni qernertunnguup ornilersimavaa, ilisarilersimavaa nammineq qajannguami inuttaqarani ornikkaani. Taava tigusimavaa angerlaatigalugu. Tamakku piviusut imaannaanngitsut tusarsimasakka ilumoortut oqaluttuaralugit ingerlateqqissimavakka. Inatsisartuni ilaasortaarnerma nalaani aallartissimatsiaannarluta puinnit Puinelerluni aatsaat imigassarsisinnaaneq. Atuuttoq atorunnaarsinnialerlugu aalajangeratta taava Blå Korsip kattuuffiata naapikkumavaatigut Inatsisartuni, Inatsisartuni ilaasortat tamatta allagarsivigaavut ataatsimeeqatigiumagaatigut. Taava uagut Poorsilu Frederik Rosbach aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiikkatta kingusinaalaarluta soraarluta aappaa oqarfigaara. Ima aappaa oqarfigaara ilersuaq maleqitikkik. Ima pappialaatsigut ililaaginnariarlugit malikkatsikkik aappaa akuerseriarmat saaffiginnittarfianut tiliinnariarlugit taakkunnaqaaq nisileriaqaagut ataasinnguamilluunniit Inatsisartuni ilaasortami takkuttoqarsimapput. Taava isertugullu sunaaffa utaqqigaatigut ataatsimiinneq aallartippaat. Taannaqali naveersineq ajunngilarmi. Taava oqalulerpoq aamma taanna ittuat. Atia taassuma immaqa taanna. Taava oqarpoq puinninik atorunnaarsitsigassi inunniimmitta qasseraassuisi. Tassa assut uanga annilaarama inuartunngortitaagattami ila. Inummi taassumik. Taava oqarpunga uanga oqaatsit taakku akuerisinnaanngilakka oqaaserineqartut atia taallugu. Akuerisinnaanngilakka uanga inuunermut toqumullu naalagaanngilanga. Upperfigisaqarpunga inuunermut toqumullu naalagaasumik. Utoqqaat takuakka pavungartaqattut. Taava oqarpoq taanna ittuat: Biibililikkersaarsinnaavugut kisianni naatsorsuutigineqarsinnaavugut kina ajugaassasoq. Tassa nammineq ilinniarsimagaa. Naamik uanga tassa oqarpunga naamik taama uagutsinnut ungassitigaluta ajunnginnerup angerlaannarutta. Taava aamma nerineqannginnatta. Taava soraarput. Taava imminut ima aqqusaaquatigut nerisassaqalaaratta. Mattattorluta nikutorluta tiitorpugut. Taava kisianni uanga oqarfigilaarusukkaluarlugu assut. Taava isumakkeerfiginnginnagu immaqa ingasappallaaralugu. Taava paarlersuaneq aninialersorullu taanna ima qaaqqussisoq attulaariarlugu oqarfigaara palasiummat aamma ila. Taava oqarfigaara tulliani naalagiartitsilerussi, naalagiartitsileruit qinnutilaarniarisigut. Imanna qinnutissuatsigut naalakkersortigut naalakkersorlugit pilluaqqukkit. Qungujukkiartuleq. Qungujulluloqarpoq taanna qulaatiinnassuaq. Assut soorlumi uanga narsarsuaq tukkama ilaalerama assut nalunagu ajugaaffigalugu ila. Taama misigigama assut uanga tassa taakku kingornatigut taanna kalaaliaqqamukarlungaluunniit tamussilaarniarlunga pisiassannguanik takuguniuk aqqusinermut uningilluni utaqqisarpaat tassa oqaloqatiginiarlugu. Ila ingasangajaap immaqa allamik isumataartissimavoq. Ajunngilaq tassa immaqa killiinnarutta.